Cara yekî ye serokek Emrîkî du caran bêt împîçkirin. Di berêkaniya di gel bilindbûna jimara vegrên korona de, Amerîka tevaya vaksînên berdest belav dike. Û Wezîrê Derve yê Emrîkî dibêje, Îran bûye navendê nû yê El Qaîde. Silav û rêz ji Dengê Amerîka li Washington careke dî bixêr hatin bernama Kurd Connection. Civata nûneran di Kongresê Amerîkî de ya bû piraniya Demokratan e bo cara duwê Serok Donald Trump impeach kir. Proseyeka di Kongresê de tê kirin bo tawanbarkirina serokî. Helbet tawana wî jî ew bû ku wî piştevanên xwe han dane bikevine Kongresê Amerîkî ji bo ragirtina proseyê pesendkirina serketina Joe Biden di serokatiya Amerîka de yanî di hilbijartinên serokatiya Amerîka de. Wê çendî jî tundûtîjî peyda bûn di nav Kongresê de pênc kes jî tê de mirin. Helbet nayê çaverêkirin ku civata sînatoran wêna bêxe ber danûstandinê yan dadgehkirina serokî bi wêna yan bi wê tawanê dest pê dike heta ku serokê nû Joe Biden sûnda serokatiyê dixwe. Li heman cihê ku hefteyekê berê jê reviyabûn ji ber xwepêşanderên alîgirên Trumpên ku hewl dan hilbijartina Joe Biden wek serok ji nav bibin, Encûmena Nûneran a Amerîka bi 232 dengan li beramber 197 dengan Serok Donald Trump împîç kir. Bi madeya teka împîçkirinê Trump hate tawanbarkirin bi gurkirina tundûtijiya roja şeşê mehê li Kongresa Amerîkî. Piştî ku Cîgirê Serok Mike Pence Seroka Encûmenê Nancy Pelosi agadar kir ku ew dê madeya destûrî ya dûrxistina Serok Trump ji desthilatê çalak neke, Encûmena Niwêneran dest bi dengdana împîçkirinê kir li Kongresê di bin parastineke giran a nobedarên niştimanî yên Amerîka de. The president saw the insurrectionists not as the face, the foes of. Serokî li hêrişkeran weke dijminên azadiyê temaşe nekir, lê wekû alav bo armanceka xirab, armanceka kesayetiya mana ser deselatê, armanceka şikandina viyana xelkî ya dumahî înana dîmokrasiya me ya nêzîkî 250 salan di pêvçûneka tund û xwînî de. Argumenta piraniya endamên komarî yên encûmenê ew bû ku kiryarên serok nagihin asta împîçkirinê, lê hinekan behsa rola wî di êrîşê de kir. Serok berpirs e li dûr êrişa têkderan ya roja çarşembê li ser Kongresê. Pêwîst bû di cih da wan şermezar bike dema dît çi dibe. Niha serokê yekem di dîroka Amerîka de ku du caran tê împîçkirin, Trump berevvaniya axaftina xwe ya heman rojê ya êrîşê kir, lê wî tund û tijiya roja çarşemê şermezar kir. Ti alîgirên min ên rastîn dê tund û tîjiya siyasî himbêz nekin. Deh komarî li gel împîçkirinê bûn, di nav de jî niwinera pilebilind Liz Cheney ya ku kiryarên Trump wekû îxaneta herî mezin a serokekî şermezar kir. Împîçkirin niha diçe Sînatoyê û renge hin komarî tevlî demokratan bibin ji bo gunehbarkirina serok. Eger em van rojên pêş êrişeka mezin û xirab li ser Kongresê bibînîn, wî demî ez bawer im dê gunehbarkirin pitir bibe. Eger girjî hinekî kêm bibin, Wî demî dê sînator biryarê biden ku na ew naxwazin gelekî dûr biçin di gunehbarkirina Serok Trumpî de. Serokê Zorîneya Sînato Mitch McConnell ragihand ku dadgehkirina Sînato dê herî kêm heta rojekê berî sondxwarina Biden dest pê neke, ku diyar e dê ecindeya wî ya pandemiyê hinekî ragire. Ev e dê cihê xembariyê be ji bo Bidenî ji bo welatî. Ji ber tiştê ku em hemî li bendê wergirtina paran e ji bo Covid 19. Di rapirsiyeke piştî êrîşa Çarşemê de 56 ji sedî ji dengdêrên tomarkirî got Trump berpirs bû di ber tundûtijiya Kongresê de û piraniyeke hindik jî got divê ew ji desthilatê were dûrxistin. Eger gunehbar bibe, Trump dê heta hetayê bê qedexekirin ji wergirtina her posteke federalî. Belê temaşevanên Kurd Connection weke hûn dibihîsin van du rojên derbasbûyî civata nûneran li Kongresê Emrîkî bo cara duê Serok Donald Trump impeach dike. Helbeta eva qonaxa yekê ye ku serokî tawanbar dikin bi karînana deselatê bi şêweyekî ne rast yan jî bi tawanekê. Hengawa duê yan pêngava duê ew e, ew biryar bişite civata sînatoran ew jî biryara dawî li ser bide. Lê gelo helbete ev jî dibe li demekî ku bi tenê heftiyek mabû ji bo. Demê serokatiya Donald Trump bi dawî bêtin. Gelo Demokratan çi qazanc ji vê nakir? Amerîka berev ku derê diçe piştî van rûydanên bi lez di van du heftiyan de ku li Amerîka û li Washington bi xwe derbas dibin. Îro ez mêvandariya du berêzan dikim Kurd in. Lêre li Washington yek Piştevanê Serok Trump û Komariyan e, yê din jî piştevanê Joe Biden û Demokratan e. Birêz Fazil Kurdî û Kak Omer Paçal gelek bi xêr hatine Kurd Connection. Spas serçavan. Spas, spas. Kak Omer ez ji cem te dest pê bikim. Demokratan çi qazanc, çi destkeft ji vê karî, ji împîçkirina Serok Trump bo cara duwê kir? Demokrat niha du heft senaryoyê wan hene ez bawer dikim. Senaryoyeke wan ya pêşîn dixwazin Trump bê şûnda îro şûnda. Naxwazin Trump dîsa bê hilbijartinê. Çi mesela ew niyeteke Trump wisa heye. Trump dixwaze niha tevgerek jî ava kiriye. Belkî îsa ew niha dawî bû lê çar sala şûnda Trumpê dîsa bizvire siyasetê. Demokrat dixwazin pêşiya Trump bigirin. Ev tiştekî ew e yanî eşkere ye. Belê kaka Fazil تۆ چۆن بینیت ئەم پرۆسەیە هەمووی مە بابەتی ئیمپیچکردنی سەرۆک ترامپ هەفتەیەک پێش ئەوە کە پشتیوانان و هەواداران سەرۆک ترامپ کەوتنە ناو کۆنگرس و پرۆسەیەکی دیموکراسی لە ناو کۆنگرسی ئەمریکیان ڕاگرت ئەویش ئەوە بوو پەسەندکردنی سەرکەوتنی سەرۆکی داهاتووی ئەمریکا بوو. من لێرە ڕاستی ڕاست دەکەمەوە من لەگەڵ دیموکراتەکان ڕاستە ترەمپ خەتەرە خەتەر نیە لەسەر ئەمریکا بەڵکو خەتەر لەسەر لەسەر نەیارەکانی خەتەر بوو لەسەر لەسەر چاینا خەتەر بوو لەسەر ئێران پشتگیری پشتگیری خەڵکی ئەمریکای دەکرد کار و کار و کاری یەکەم ڕۆژی یەکەم ڕۆژی دەست بەکاربوونی سەرۆک ترەمپ خەریکی خزمەتکردنی تاکی ئەمریکی بوو. ئینجا کاکە فازل کاکە فازل impeach کردن بۆ کارێکی غەڵەتە بۆ تاوانێکە کە کردوێتی ئەویش هاندان و هاندانی پشتیوانان و هەواگرانی خۆی کە بچنە ناو کۆنگرس و خۆمان بینی لە ڕۆژی چوارشەممە کە لە پرۆسەیەکی دیموکراسیدا لە ناو کۆنگرسا ئەویش پەسەندکردنی سەرکەوتنی بایدن بوو ڕایان گرت و توندوتیژی لێکەوت و پێنج کەسیش تیامرن و لە ناو کۆنگرسیشدا خۆت بینیمان هەموو دنیا بینی کە چ توندوتیژێک ڕوویدا. لە هەر لە هەر گردبوونەوەیەک بەڵێ دەستی دەرەکی دەکەوێتە ناو، خەڵکی خراپی دەکەوێتە ناو، کەس لەگەڵ لەگەڵ توندوتیژی نییە، کەس لەگەڵ لەگەڵ هەڵکوتانە سەر کۆنگرس نییە. هەر کەسێک هەر کەسێک هەڵکوتا هەڵیکوتاوەتە سەر کۆنگرس لەم وڵاتە وڵاتی یاسا و ڕێسایە، هەر کەسێک ئەم ئیشە خراپانە بکا بە مافی خۆی دەگا. دەچێتە پشتی دەچێتە دادگا و دادگا دادگایی دەکا و تاوانەکەی بەسەر بەسەرا بسەپێ دەچێتە ناو بەندیخانە بەڵام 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 ئەمانە ئەمانەی کە ئەو هەموو لێشاوە خەڵکە کە هاتە بەردەرگای کۆنگرس هەر هەمووی هەمووی لە لە 56 کەس ئەو پەڕی ئەو پەڕی 100 کەس 100 کەس دەوری 100 کەس ئێستا حالیەن دەستیان بەسەرا گیراوە ئەوانەی کە خراپەکاریان کردووە کەس خراپەکاری نییە. بەڵێ دەزانم بەڵام خۆمەش بینیمان کە سەرۆک ترامپ لە ڕۆژی چوارشەممە دەرچووە پەیامێکی ڤیدیۆیی بەڵاوی کردەوە کە ئەو بۆ یەکەم جار ئیدانەی ئەم بابەتەی کردووە پێی ناخۆش بوو دەڵێ بە ئاشتی با ببێ و بە ئاشتیش پرۆسەی ڕادەستکردنی دەسەڵات ببێ یەکەم جارە بوو بەڵام ئەوە درەنگ بوو دوای ئەوەی ئەو ئەو هەموو ڕووداوە بووە بوو بەهۆی ئەوەی کە impeach بکرێت. سەرۆک ترەمپ و بەتایبەتی کۆماریەکان خاوەنی نزیکەی لە بەینی 70 هەتا 75 ملیۆن دەنگن. ئەوەی کە ئەوەی کە گوزەرا بۆ مەسەلەی 80 ملیۆن گوایە جۆ بایدن هێناویەتی ئەمە من من زۆر بە ڕاشکاوی دەڵێم جۆ بایدن ئەو کەسە نییە بتوانێت 80 ملیۆن دەنگ بێنێ ئەگەر بێت و ساختەکاری و ساختەکاری لە پرۆسەی هەڵبژاردن نەکرابایە ئەگەر بهاتایە خۆی پرۆسەی هەڵبژاردن خۆی پرۆسەی هەڵبژاردن تاک تاک دەخیل ترۆپکی دیموکراسیە. دیموکراتەکان بەڕاستی ئەم پرۆسەیان لەکەدار کرد. دیموکراتەکان دەستبەرداری هەموو بەهایەکی مرۆڤایەتی و دیموکراتی بوون، هەموو بۆ بۆ گەیشتن بە کورسی دەسەڵات. سیاسەتکردن لای لای دیموکراتەکان بە ڕیز وەستان بە ڕیز وەستانە، ناچنە ناچنە دەرەوە لە ڕیز. هەر کەسێک دەیەوێت بگەوتە سەر کورسی دەسەڵات، بەڵام با وەڵامی ئەوەی کە ئەم هەڵبژاردنانە یان ئەم دەنگدانە یان ئەو دەنگانەی کە جۆ بایدن کە 80 ملیۆنە بردووە سەختەنە با وەڵامەکەی لە کاک عومەر بزانین. کاک عومەر. بەڵێ تو چ دبێژیت بۆ ئەوان کەسێک کو دبێژن کو ئەو دەنگێن کو جۆ بایدن برین نزیکی هەشتی ملیۆنانە سەختەکاریە تێدا بووە و نەڕاستن ئەو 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 دەنگە نەڕاستن. کەکە دەخێ نها لە مەسەلە پری یعنی مەسەلە ئەوە کەک فازل گو نها لە ترامپ کێ ترامپ ترتسە نەیاری ئەمریکای ترامپ ترتسن یعنی چین ترامپ نا لە نها دەمە مەل لێ دنێرە هەموو نەیاری ئەمریکای نها ئەمریکای دکەنن چونکە یعنی لۆما مەل کا بێژە یعنی ترامپ سری دا یعنی خو سازی ئەمریکا یعنی ئەمریکا دەولەتێک سەر سازیا خو ئاوا کریە li saziyê wê wê kar dikin. Li Trump yani piştgiriyê Trump ev evlekariya demokrasiya Amerîkayê, evlekariya saziya Amerîkayê kirine bir xetereke pir mezin niha. Ê xwe Trump jî berê jî digot ez dawiya hilbijartinê qebûl nakim. Yani Trump tu sazîk qebûl nadikir. Yani hemû sazî vala kirine. Li hilbijartin Sazîke hilbijartin proseseke sazîke Amerîkayî sereke ye. Yanî yanî eva demokrasiyê sereke ye. Yê meriv tu yanî Trump serî de jî digot ez vê qebûl nakim. Bilî wê kak kak Umer bilî wê jî min dixwest ez bîra kak Fazil bînim ku kak Fazil heta li nav pêşend rojêke li nav Kongresiyê min dike li Encûmenî Sînata bo nimûne Lindsey Graham ke nêzîktirîn kes e bo serok ta êstaş her nêzîktirîn kes e بە ئاشکرایی گوت، گوتی نەمبینیوە و کەس نەیتوانیوە ناوێکم بۆ بێنتن کە سەختەکاری تیا کرابێ لە هەڵبژاردنەکانا. دادگاکان 50 دادگا 50 کێس چووە ئەوەی بسەپێن یان ئەوەی دیار بکە کە سەختەکاری کراوە چۆن خەڵک لە بڕوا بەو قسەیە بێنێ کە ئەگەر سەرۆک ترەمپ بکاتن یانش پشتیوانێکی سەرۆک ترەمپ وەکو جەنابت بکاتن من بۆ من چۆن متمانە بەو قسە بینم. کۆماریەکان کۆماریەکان حزبی زیندوون حزبێکن لەناو خۆیان ئەگەر هەمووی هەمووی خاوەنی بیر و بۆچوونی خۆیەتی پێچەوانەی دیموکراتەکان پێچەوانەی دیموکراتەکان دیموکراتەکان باوەڕیان بە ڕیز بەستن هەیە کاتێک کە دیموکراتەکان چوونە ڕیزەوە چوونە ڕیزەوە یەک یەکی لێ دەرناچێ بەڵام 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 کۆماریەکان ئەمانە خاوەن خاوەن بیر و بیر و بۆچونی خۆیانن حزبێکی زیندوون پارتێکی زیندوون لەبەرئەوەیە هەر کەسێک بیر و بۆچونی خۆی دەردەبڕێ ئەنجا لیزینگرام بێ یان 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 یەکێکی کە بێ بەڵام بۆ مەسەلەی بۆ مەسەلەی ئەوەی کە ئایا ترەمپ خەتەرە لەسەر ئەمریکا بەڵێ ترەمپ خەتەر بوو لەسەر دیموکراتەکان بەڵێ ترەمپ خەتەر بوو لەسەر وڵاتانی نەیار وڵاتانی نەیاری ئەمریکا بەرگەی چوار ساڵی کەی ترەمپیان نەدەگرت بە ئێرانتەوە بە چینتەوە بە وڵاتانی ترتەوە. Partiya navbera Partiya Komarê jî niha pir kes dixwazin li alîkariyê Partiya Demokrat bikin li vî tiştî ev bikin yanî dawî bikin. Vê vê ew ê mesela dema kek Fazil behs kir yanî partiya gotina Partiya Komarê dîrokî digot em partiya qanûn en nizamê ne yanî Partiya Komarê digot em partiya qanûn û nizamê ne yanî hemû derê em gelî alîkariyê qanûna nizam bin lê niha ew gotina yanî gotina ser saliya gotina Partiya Komarê bi destê Trump yanî kete bin pê wana. Belê Kak Umer tika bi kurtî yanî ev abûyî împîçkirina Serok Trump nabe rêgir li pêşiya mesela hîva hîviyên aştbûnewe û dîsan yekgirtina Amerîkiyan? Ev rast e niha tiştekî xwe niha tiştekî xwe derkete holê yanî navbera Partiya Komarê de 30% kes em bêjin tevgereke otorîter heye. Ev tevgera otorîter piştgirî bi Trump in yani piştgiriyê Trump in. Eger îro gerekî partiya ez bawer dikim Partiya Demokrat jî rêke dinê bivîne yani ew împişkirinê ez bawer dikim yê berdewam bikin yani tu ser pişta Trump darnake dixwazin lê gerekî rêke dinê bivînin ew. Tevgera Trump yanî ew gelê piştgirê Trump li rêkî wan jî bibînin ewa xwe li ew bikin yani îfade bikin. کاک فازل پرسیاری کوتاییم بۆ جەنابت تکایە بە کورتی ئایا کۆماریەکان لە کەسێکی تر دەگەڕن بۆ ئەوەی بۆیان ببێ بە سمبول لە جیاتی سەرۆک دۆناڵد ترامپ یان نا یان کەسی تر تیا نییە؟ خۆی دابەشبوونێکی زۆر قووڵ لە لە ئەمریکا دروست بووە. لە ناو کۆماریەکانیش دروست بووە؟ لە ناو کۆماریەکان لە ناو کۆماریەکان زۆر کەمە لەبەر کەم من وتم ئەمانە حزبێکی زیندوون زیندوون کە حزبێک زیندوو بوو بیری بۆچوونی خۆی دەبێ خاوەنی بڕیاری خۆی دەبێ بەڵام دیموکراتەکان حزبێکی مردوون حزبێکی ڕیز بەستوون ڕیز بەستوون لە ڕیز دەرناچن ئەمانە ئەمەیە بەس ئەو دابەشبوونە ئایا کۆماریەکان کەسێک لە جیاتی ترەمپ دەبینن بۆیان ببێ بە سمبول لە دەوریا یەک بگرن یان نا؟ حزبێکی زیندووە کۆمارەکان کۆمارەکان حزبێکی زیندوون بە سەدان و بە سەدان وەکو ترەمپ هەیە بەڵام ترەمپ کەسێک کەسێک بوو شەعبیەتی ئەوەندە زۆر بوو لە ئەمریکا لە ناو خەڵکی ئەمریکا لەبەر لەبەر خزمەتگوزاری بۆ خەڵکی ئەمریکا. کاک فازل کوردی کاک عومەر پاچا سوپاس بۆ دەمیوە. و چەند ڕۆژان بەری سوندخواردنا سەرۆکێ نوو هەلبژارتی جۆ بایدن کو لە 20 ی مەهێە ڕێ و ڕێکارێن ئەولەهیێ لە واشنتن پایتەختێ ئەمریکا و لە چەند ویلایەتێن دیێن ئەمریکی ژی گەلکێ توندن ji bo rêgirtinê li tundûtîjiyên hevşêweyê heftiya borî ku di Kongresê de qewimîn. Helbete karbidest û rayedarên ewlehiyê li Amerîka karî dikin ji bo ku rêwresmên sûdxwarinê aştiyane û bê alozî birêve biçin. Ofîsên Hêzên Ewlekariya Amerîkî ku erkdar in ji bo sendina ewlehiya roja sondxwarinê yê Serokê Hilbijartî Joe Bidenê ya bîstê meha yekê, Bi biryar in ku êrîşên wekî aligirên Serok Trump hefteya borî kirin dubare nebin. Wê hefte bi deh hezaran hêzên niştimanî ji çend eyaletên Amerîkî wê li Washington bin, şaredara bajar Muriel Bowser got sonxwarina Biden ji ber pandemî û gefên tund pir zehmet e. Ew mirovên ku xwepêşandanên aştiyane li dar dixin ji kesên ku êrişê Kongresê kirin pir cuda ne. Li gor min ew dikare diyar bibe ku ew mirovên ku ketin hundirê Kongresê bi rêxistin bûn û xwe hazir kiribûn. Roja sêşemê FBI got ev sed hezaran vîdyo û wêne wergirtine û 160 doz vekirine ji bo vekolînkirina dorpêçkirina Kongresê. Em bi taybetî li ser tawanên serhildanê disekinin. Em wê bûyerê wekî li dijî terora navnetewî an ku operasyona li dij zanyariyan dinêrin. Ji aliyê yasayan ve tepeserkirina terorê naxweyî ji şera li dijî terorê ya derweyî zehmettir e. Hûn bi Emerîkiyan re mijûl dibin yên ku li vir ji dayik bûne û mezin bûne û ji aliyê qanûna bingehîn ve tên parastin û ew dizanin ku li ku dest pê bikin, li ku bisekinin û û çiqas dikarin pêş de herin ku bi wan pirsgirêkek cezayê dernekeve. Biden di bersiva pirseka Dengê Amerîkayê vê hefteyê got, Ev natirse ku sonxwarinê xwe li derveyî çêke ku ev bûye çandekî ya sonxwarinên Amerîkayê. Lê li gor min pir giring e ku ew kesên tevlî serhildanê bûne jiyana xelkê xistine metirsiyan û ziyan dabû mal û milkê giştî. Divê ku ew berpirs bihên dîtin. Bi hefteyan karbidestên Amerîkî çavderiya çalakiyên tundreyên rastgir û nijadperestên spî kirin ku banga êrîşên Kongresê ya şeşê meha yekê dikirin. Niha karbidest ji beriya roja sonxwarinê li ser kesên ku planên tund dikin disekinin. Di berêkaniya bilindbûna rêjeya û jimara vegirîn Covid 19 li Amerîka karbidest fermanê didin ku tevaya vaksînên li berdest in balava bikin û ferman daye dîsan ku kesên 65 salî û bi emirtir zûtir bên vaksînkirin. Bi tenê li navendekî bajarê New Yorkê şiyan heye vaksînê bide dehan hezar kesan di demê duwanzdeh demjimêran de lê hinek wîlayetên weka Pennsylvania û New Jersey karbidest dibêjin jimara vaksînên ku degehin wan kêm in. Ajansa Kontrol û Rêgirtinê li Nexweşiyan dibêje heta roja sêşembê neh milyon kesan. Vaksîn wergirtine li tevaya Amerîka. Karbidestên federalî dibêjin ew dê tevaya vaksînan belav bikin li şûna ku nîva wan ji bo gera duê paş dest bikin. Herwesa wan rênimayî nû dane kî pêştir vaksînê wergire. Serokê hilbijartî Joe Biden ku roja bîstî vê mehê wê bikeve Koşka Spî gotiye ku li sedrojên yekê yên serokatiya wî ew dê kar bike ku 100 milyon Amerîkî bên vaksînkirin. Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo ku bi tenê pênc roj mane desthilatê yan postê xwe radestî Demokratan bike dibêje Îran niha bûye navend û hewangeha El Qaîde. Şareza wêneyên cuda cuda li ser Îranê didin lê tev hevbîr in ku rast e endamên El Qaîde û mezna endamên El Qaîde niha di Îranê de ne. Her çawa be Îran wê bimîne aloziyek mezin ji bo rêveberiya bê ya Amerîka hikûmeta Joe Biden. هەڕەشەی ئێران خاڵێکی سەرەکی بووە بۆ مایک پۆمپئۆ وەزیری دەرەوەی ئەمریکا کە لە ماوەی سێ ساڵ کارکردنیدا وەک دیپلۆماتێکی باڵای ئەو وڵاتە تیشکی خستووەتە سەر و تەنانەت لەم ڕۆژانەی کۆتاییشدا هیچ نەگۆڕاوە. Al Qaeda has a new home base. ئەلقاعیدە بنکەیەکی نوێی هەیە و بنکەکەش کۆماری ئیسلامی ئێرانە. پەمپئۆ دەڵێ کە ئەلقاعیدە بەردەوامە لە چالاکییەکانی لە ژێر پاراستنی ڕژیمی ئێراندا و ئێران لە بنەڕەتدا ئەفغانستانێکی نوێیە و بووە بە پەناگەیەکی ئارام و پارێزراو بۆ ئەو تۆڕە تێرۆریستییە کە لە 11 ی مانگی نۆی ساڵی 2001 دا هێرشی کردە سەر ئەمریکا. زۆربەی شارەزایان دەڵێن هاوپەیمانێتی نێوان ئێران و ئەلقاعیدە شتێکی نوێ نییە و ئەلقاعیدە بنکەی لە ناو ئێراندا نییە، هەرچەندە دەڵێن کە تاران چەندین ساڵە پەناگەی کەسایەتیە باڵاکانی ئەلقاعیدەیە. لەبارەی ئەوەی کە ئێران بنکەی ئەلقاعیدە بێت، پێم وایە شتەکان تۆزێک ئاڵۆزتر لەوەن کە دەوترێت. ئێمە چەندین ساڵە دەڵێین کە ئەوان جۆرێک لە پلاتفۆرمێکی ڕێبەرایەتی دابەشکراویان هەیە، لەبەر ئەوەشە کە ئێستا لە چەندین وڵاتدا سەرکردەیان هەیە. شارەزایانی دیکە بە گومانەوە دەڕواننە لێدوانەکەی پەمپئۆ لە ڕۆژانی کۆتاییدا و دەڵێن کە لەوانەیە لێدوانەکە بە مانای سەپاندن و سنووردارکردنی سیاسەتی ئەمریکا بێ بەرامبەر بە ئێران لە بەڕێوبەرایەتی بایدندا. I think Secretary Pompeo is really grasping at straws. من پێم وایە پەمپەیۆ بەڕاستی لە هەوڵی دروستکردنی بەربەستە لە بەرامبەر گەڕانەوەی بەڕێوبەرایەتی بایدندا بۆ ڕێکەوتنە ئەتۆمیەکەی ئێران. بەڵام وەک هەموو شتەکانی دیکە کە پەمپەیۆ لە چوار ساڵی ڕابردوودا بۆ کوشتنی ڕێکەوتنە ئەتۆمیەکەی ئێران کردوویەتی، من پێم وایە ئەم ڕێکەوتنە بە ئاسانی شکست دەهێنێت، چونکە هیچ بەدیلێکی باشتر نییە بۆی. جۆو بایدن، سەرۆکی هەڵبژێردراو ڕایگەیاندووە، گەر تاران پابەند بێ بە بەندەکانی ئەو ڕێکەوتنە و سنووردارکردنی چالاکیە ئەتۆمییەکانی، ئەوا حەز دەکات ئەمریکا بگەڕێنێتەوە بۆ ناو ڕێکەوتنە ئەتۆمییەکەی ئێران. Ji pirs û babetên siyasetê li nav Amerîka û ewlehî û nexweşiyên ku li cîhanê berevkêşên civakî li Iraqê bi taybet jî li Kerkûkê peyamnirê Dengê Amerîka li Kerkûkê Dilşad Enwer radigehîne ku rêjeya jêkcudabûna jin û mêran li Iraqê bi giştî û li Kerkûkê jî bi taybetî gelkê bilind dibe. Helbet Sedem jî xiyanet e. Ew xanimên ku ji bo peyamnêrê me diaxivin di vê raportê de piştrast dikin ku dibêjin rast e cudabûna wan ji hevjînên wan sedem xiyanet e. بەپێی ئامارەکانی ڕێکخراوی هیوای عێراقی لە کەرکوک، خیانەتی هاوسەری و حاڵەتەکانی جیابوونەوەی هاوسەران تا دێت ڕوو لە هەڵکشان دەکات. زۆریشی حاڵاتی کە بڵێین جیابوونەوەی دادگا لەسەر ئەمەیە کە خیانەتە لە ڕێی تۆڵە کۆمەڵایەتیەکانەوە زۆر جار مەسەن کۆمەڵگای ئێمە چونکە پیاو سالاریە لێرە سێرەکەی پیاوەکە هەر لە بەرامبەر خێزانەکەی خۆی مەسەلەن لەگەڵ ژنی ترا مەسەلەن ئەدوێت و قسەی خۆشی بۆ کات و ژنەکەی خۆشی ئیهمال کردووە. بەپێی ئامارێکی ئەنجومەنی باڵای دادوەری عێراقیش، ڕۆژانە 274 حاڵەتی جیابوونەوە لە دادگاکانی عێراق تۆمار دەکرێ. بەتایبەت کۆتایی ساڵی ڕابردوو زیاتر لە 8000 خێزان جیابوونەتەوە. یانزە ساڵە زەواجم کردووە ژیانم کێشەیەکی وامان نەبوو لەگەڵ مێردەکەم فەقەت کێشەی ئەوە بوو کە مناڵمان نەبوو ئەویش لە منەوە نەبوو خەلەلەکە لە مێردەکەومەوە بوو منیش ئەو شتەم قبوڵ کردبوو هیچ کێشەیەکم نەبوو بەس ئەم سێ ساڵەی ئەخیری کە وەزعم تێک چووبوو دەروونیەن هەموو شتێک هەر ئەخەوتم هیچم پێ نائەکرا دوایی کە بۆم دەرکەوت پیاوەکەمە حەبم ئەداتێ حەبی خەو وام لێ هاتبوو کە نەفسیەن منیشی تێک دابوو بۆ ئەوەی پێم بڵێ نەفسیەتی تۆ تەواو نیە. کێشەکان سەبەبی تۆن و لە هاوسێکانەوە زانیم کە من ئەخەوم ئەو ئافرەت ئەهێنێتە ژوورەوە خیانەتم لێ ئەکات. بەڕێوەبەری ڕێکخراوی هیوا چیرۆکێکی خیانەتی هاوسەری بۆ دەنگی ئەمەریکا دەگێڕێتەوە کە دواتر جیابوونەوەی لێکەوتووەتەوە. یەکێک لەو حاڵەتانەی کە زۆر تەئسیری لە من کردبوو کە پیاوەکە یانی یەکێک بوو لە ساحێب دەسەڵاتیش لەم شارەیە کە بڵێین دووسێ مەزرەعەی خۆی هەبوو وەکۆ ئەڵێ شەوانی خۆی هەبوو لە مەزرەعەکەی و ئەوانە و ڕایە بوارد و ئەولا و ئەولا خێزانەکەی خۆی ژمارەیەکی پەیا کرد و کە بەینی خۆی دروست کرد خۆی بە یەکێکی تر ناساند لەگەڵ پیاوەکەی خۆیا وای لە پیاوەکەی خۆی کرد کە هەموو دەنکەکانی جێ بێلێت و خواردنەوە و نازانم چی هەموو شتێک جێ بێلێ وای لێهات ئەم پیاوە بوو بە شێت و شەیدای ژنەکەی خۆی کێ نەشیەزانی ئەمە ژنی خۆیەتی ئمجا زۆر جا خێزانەکەی باسێوە کرد ئەیوت تەمەناکەم ڕوبعێکی ئەو قسانەی کە لە تەلیفۆنەکە بە من ئەڵێ ڕووبەڕوو پێم بڵێ یانی ئەیوت هەستەکەم من خیانەتی لێکەم چونکە من لە یانی بەدزی لەگەڵ ئەوە ئەدوێم و نازانێ ئەوە منە ئمجا بە سەعات دانیشت ئەگریا لەلامان دەها ئەو ڕۆژەی بەداخەوە کە پیاوەکە زانی ئەمە ژنەکەی خۆیەتی چونکە ئەوەنە خۆی ئەوەنە ئەوە کردبوو سوک کردبوو بەرامبەر بە خێزانەکەی خۆی کە نەیزانی ئەمە خێزانەکەی خۆیەتی خۆشی لە ماڵەوە خۆی وەکو ئەڵێن وەکو سەبع البۆڕەمبە پیشان دابوو کە ئەو ڕۆژەی زانی بەداخەوە تەڵاقی دا یانی لە بەرامبەر منیش بوو کە وای لێهات ژنەکە ماچی پای پیاوەکەشی کرد ئەیوت بەس تەڵاقم مەدە چونکە مناڵ و شتیشیان هەبوو. لەگەڵ هەڵکشانی حاڵەتەکانی خیانەتی هاوسەری، دیاردەی فڕێدانی منداڵی ساواش کە بەرەنجامی خیانەتە زیادی کردووە. کۆتایی ساڵی ڕابردوو چەندین منداڵی ساوا کە فڕێدرابوون دۆزرانەوە، دواتر بە بڕیاری دادگا دراون بەو خێزانەنەی منداڵیان نەبووە و ئامادەی بەخێوکردنیان بوون. یەعنی ئەوان گە مناڵەکە لەبار ببەن پێیان گوناحە بەس تۆ مناڵەکە ئەیفڕێ دەیت کە ئەو کاتە ئەبێتە بەشەرێکی تەواو کە هەر لە لایەنی مافی مرۆڤە حەقێکی تەواوی هەیە وەکو بەشەر وەکو قانونی عێراقی تۆ ئەو کاتە لە لەباری ببە کە مەسەلەن تازە لە زگتا دروست کراوە یان ئەو وشیاریەی نیە کە ئاگای لە خۆشی نیە کە زگی هەیە کە دوایی سێرەکا کە ڕۆژانە زگی گەورا بێت و ئەوانە سێرەکەی کە ئێمەستا حاڵەت هەبووە پێنج مانگ بۆ ئەوە بۆ دوایی گوتێتی تازە زانیومە زگم هەیە یانی بەداخەوە ئەم حاڵەتانە زۆرە و هەمووشی زیاتر لەم خێزانانەن کە لە دەرەوەی پرۆسەی زەواجن. مەترسی لەبەریەک هەڵوەشاندنەوەی خێزان و بەرزی ئامارەکانی جیابوونەوەی هاوسەری لە کاتێکدایە تا ئێستا لەلایەن حکوومەتەوە هیچ پلانێک بۆ بەرەنگاربوونەوەی ئەو گرفتە کۆمەڵایەتییە دانەنراوە. دڵشاد ئەنوەر، دەنگی ئەمەریکا، کەرکوک. Bi hêvî û daxwazên demên xweş eva Dexîlê Şemo ye ez ê vê carê jî xatirê ji we bixwazim heta bernameke diya Kurd Connection ez hêviya silametiyê jî ji we re dikim.